mille mina püüan edasi. Maitsed. Ma tean, et maitsed paneb nüüd kohe. Võib-olla oleks. Aa, ja siis üks inimene bussis, see ütles, et ta teab ka ühte kohta ja ta lubas mulle kirjutada, võttis mu telefoni numbri. Ta oli kunagi mu mingit seene postitus internetis näinud. Seda sama, kus ma saan sõiba, siin välja viskas.
selle oleks pidanud. Keema lasma. Persse ma kupatasin kogemata osad kärbse seened ära. Kupatasin kogemata osad kärbse seened ära. Ei olnud ilma tähtsid, et ta puudus ära. Ma mingi lõune korjasin ka kuskilt puu alt, kui sa tahad, aga nad eriti mingid ei liita, kuna ei ole.
näitame nüüd ka, et kipise teada siia sinna saab tuttuvas, et tema pärast asja ei ole. See mingisugune, kus juures need pidid tavalise vene antenniga, pidid nad digisignaali püüdma, et telekad tänapäeval. Ei, mul on vaja kuradi tuunerile, sellele receiverile. Kurad mingi antenni, kuradi soane kahtel. Ma tead, et teda või, et vene nende vanade nende asjadega pidid digisignaali püüdma, et telekad. Kõigi nende asjadega püüa midagi. Ma kõigid olin, kus antenni. Ma ei tea, kui paketis ka proovime, aga seal Ameerikas püüdab küll. Mul on vist kaadi juttu sinna kaale. Kuule, sul oli see tuuner ja antenni nüüd olemas. Ma imeldes, kui need kami 3 euroga jäävateks või 2 euroga kuskilt. See on tavali, kõige tavalisem antenni ots, mis on traali juppu taga. Ma mõtlen, kus ma need on, mäletad. Aga ma proovime kahvliga, eks kahvel on monokraadi. Nõudnud aegne ja mitte, kuidas kahvelkraadi ühendust maailmale Ameerika ära tulad. Mul on mingisugune juhtme jukku või taad, see on pehme juhe, kui traali värvime juhe. Ma vaatan, vaatan.
mingi raadio ajalt nagu tuli. Olema need seinad värisvad, tuleb vaid õrnud pirin. Seini värisva maa jääb. No jah, aga ma ei saa aru, et ka antenna on tagu. Tule vaata. Siin on mingi pirituse tema. Thank you.
päris. Seitse pulti juba. Televisor. Televisor on meil kõik. Televisor on meil kõik.